Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor East, hamutuk ho Sekretáriu-Jerál UNISMA, ativista Pro-RDTL, no membru Mini Brigada Konsentrada, lansa kolleita batar hare ho ai-farina kooperativa iha Raimera, suku Babulu, sub-rejiaun Same, rejiaun Manufahi. Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor East, Ivo de Jesus Siqueira, hateten, halo to'os, halo natar, inklui hakiak animál ne'e, oinsá Timor-Leste labele dependénsia demais ba produsaun rai seluk, nune'e labele hamosu klase kiak no klase riku iha Timor-Leste. Batar kooperativa parte estrada leten, hektares 8, ai-farina, hektares 2, hare, hektares 1. Objetivu halo natar ida-ne'e, halo to'os ida-ne'e, kuda ai-farina ida-ne'e, ita atu hametin fali ita-nia independénsia ekonomia, kore dependénsia ekonomia ba rai liur. Tanba Timor-Leste, ita ukun no ukun ho rasik an tiha ona. Maibé ita-nia ekonomia dependénsia liu ba rai liur. Rua, halo kooperativa produsaun variada ida-ne'e hanesan pasu inisiál justisa ekonómika ida. Tanba Timor-Leste, sosiedade Timor eziste fali klase riku no klase kiak. Halo kooperativa produsaun variada ida-ne'e mós hanesan ita atu lori sai fali povu, nasaun ka Estadu para labele hamlaha. Tanba esperiénsia moruk hatudu beibeik, rai-rai sira ne'ebé prodús, koopera, prodús hanesan foos no selu-selu tan mós mosu ona problema daudaun. Tanba ne'e Mini Brigada Konsentrada iha inisiativa rasik, iha konsiénsia nasionalizmu no patriotizmu. Hadomi nia rai, hadomi nia povu, hadomi nia Estadu. Reprezentante Autoridade Munisípiu Manufahi hateten, nia parte apresia no orgullu ba atividade kooperativa ne'ebé membru Mini Brigada realiza iha suku Babulu ne'e, husu atu kontinua habelar nafatin nune'e bele hasa'e produsaun barak liután. Hanesan autoridade apresia, louva tebes ho inisiativa ida-ne'e. Ohin hanesan prezidente hatete katak ita-nia hare ida-ne'e hanesan pilotu, ba oin sei halo luan tan, sei aumenta tan ninia produsaun ba hare ida-ne'e. Espera katak ba oin OPTT sei organiza ida-ne'e ho di'ak liután. Hanesan autoridade apoiu másimu ba iha atividade ida-ne'e, liuliu iha hare ho batar nian iha suku Babulu ida-ne'e. Hafoin remata kolleita batar hare ho ai-farina, Prezidente OPTT ho nia ekipa kontinua kedas ba kolleita hare kooperativa iha Halik, rejiaun Covalima.